Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 24 tarík januwari 2021. Añí Nur Fattarkilla, ónorare Rohingya AMCN ottí foila cúrur mazé hotá loi zaiyum de azadir hotá. Hotá solibó de íba óiye de azadir hotá. Kiyá Rohingya thaimor uore beci beci maincé tara tara ki sóic gorí gorí ere aiyér. Rohingyallai ziíne zongolot kucíc gorér. Eggúa koumottí boóut dhoilla thaimor táke. Ek zat no. Koumolla ham goré de beggín Rohingya thaimor. Ziíne lobore fucóre hábar. Sobse héçe beci behétor, héçe beci kamiyabir foñtot mazé ziba Rohingya thaimor bútore ARSA. Rohingya thaimor. Allaye tarare fugore zukore hádde intu basai rakók, ar kaferor mukabela goríbolla buli toufik douk. Añára hás goríyore ózone boóut dhoilla bafi táke, éçe bútore añárar uggúa bafa. Rohingya thaimor mazé zará asó, tarálla buli azadi magile nofa, azadi sulai luwa foré de. Sulai no lo de óile tuáñrare furikká banaibó. Koume thíki thíkiyóre guli maribó, nuksan goríbó Bormaye. Mok koume, Borma koume. Rohingya thaimor onora azadi maile no faiba. Azadi hare azad goittó giyó de éçe? Koumore, decóre, náki nizore nize azad goittó giyó de? Diyan motolob, ekkán nizore nize yó azad hon, ekkán óilde koumore azad gorón, arekkán nizor decóre azad gorón. Tóile iín maile no faiba honó mikká. Magódde óile, magile uggúa fucá fa. E decót óile ek thiañ, oinno oinno decót thiañ hoóssa hísafe, thiañr kimot nái hísafe 4-5 thiañ. Toi magonor zoriya kiccúr azadi no faiba, honó kiccúr azadi nái. Sulaiyóre luwa foré de. Sulai no lo de óile, agor agor manúic ziín añárar Rohingyalla buliyóre zan di, mal di, kurbani óiyore nizor zan foijjonto di félaiye. Híine ze nam fail, onora yó hé nam fai zaiba goi. Hétolla ankorib beci hodún maincé cisín goríbolla, goríbolla maincóre cíkai de, hodún cisín nor sistem cíkai de, híba górot mazé nakam manúic. Manúic íba górot mazé nakam, bas baáre faza thó gorí fare de, ehón górot mazé manúic íba nakam. Ar hodún maincé tuáñralla tarif goré fán gorér, lekin híbaye bútore tarifor, tarif endila gorédde feñsal. Kurédde. Zibá góror mazé uggúa nakam manúic tuáñralla haze baze ape gorér, bol der, híba góror mazé nakam. Besara. Híbar hotá hoilé besara en hoó foré. Kiyá? Boc 60 ottú 70. 50or ekule no, 60or ekule no, boc 60 ottú 70, 80r dormiyanot, 60 ottú 80r dormiyanot duñrer íba. Toi 60 ottú 80r dormiyanor mazé óile zerfuain terfuain biya di félaiye, morotfuain duwa tinna górot asé, iíne maar kul dóri boiri. Morotfua duwa tinna górot asé, iíne ki gorédde, maar kul dóri boiri. Thiañ hamai ane, ya maare de. Ya noóile duñr fua uwaiye biya goijjé. Hédduror halotor mazé. Tóile maar gutáni cói no fari bafe, górot de kiccú gorí no farer, gór tuddá nelai dibo laittai. Gorót de kessú gorí no farer. Kiyólla gorót mazé uggúa de asé. Endila dam nái híbar, bas bazar goré de uggúa 500 thiañ di mozur raké de manúic, bazar azar goríbolla uggúa, óne uggúa manúic raikké de, héndila uggúa manúic raké de, híbar ze talac goré, endila talac uddá híbare no goré. Te besara ki goríbo? Kiyá ijjot kiyólla giyói de? Góror mazé uggúa duwá morotfua asé, híine baáttu hamai aní maáre der, maye ibáre uzan théler. Ham no gorédde, fuaindór uore boói roiyé de, fuainde, hé? Hamadde, añár gura gura fuain tíai no faredde, tuñí kiyá boói roiyó de, en hoilé ibáttu bát háiye de nelai dito mone hoó. Toi nelaiyó di no farir, fet háli ói zargói de, hé hísabor uore guccá gín aiyóre WhatsApp or mazé uitarare aiyóre théler. Onorare aiyóre théler. Guccá gín aníyore. Fóñti uggúa duwá manúic ó táke, aiyóre onorare aiyóre théler. Te hétolla híbar guccá jayez de yían buzá foribó. Híba górot mazé zurur tension asé. Yían honó mikká félai no faillé, eçé aiyóre féladde. Héndilla aksar górot 60 óite 80 bosór, 50 óite 70 bosóror mazór dormiya yíanor mazé aksar issá báfa sinta goré de manúic bicí duk fa, ham horos no goré de. 50 or lóta ham horos eri di félai. 45 or lóta ham horos eri di félai. Óul fatari goré uá, toi buriye dei no fare. Toi manúic íne aiyóre duwá uggúa manúic loi, uggúa dam guruf turuf bana, yían óile hokká molúikka hotá zane, iín tin loiyóre uggúa fath banai rakíyore, íner de asé dabbarai hín dibo. Ítarattú bicí sóuc dólla aibó koumolla, lekin nakam manúic ín. Ítarattú bicí sóuc dólla aibó. Bicí fikir asé falla koumolla. Ítara enkén dordi hotá ókkol hoói zane ya, molúikka hotá ókkol hoói zane. Ar hotá mazé Rohingya hotá mazé inor molúikka hotá hoói deri hoói zane ya. Lekin manúic nakam ín, nakam manúic. Nizor górot mazé uddá fit nai ba, thík nai no, fit nai. Toi saiyó, guñça decóitta farailla bái boin ókkol zedún asó, zeto kuthi asó, zeto házar asó, saiyó. Híbar zuban yíanottú buzá foribó de, ibá aijja góror mazé hoddúr tension faiyé, háiye de hín nelai di no farer, fet háli ói zargói de, kiyá góror mazé buriye hoiyé, hánna gúri gúri fuain di no fare, boói roiyé de, ham no goré, gúri gúri bazar gúri ainto hoilé uddá maincór áte ana foré, thaime thaime hái hái. Te yían hoiyé de hétolla, otoso tar fuain. Maye bái félaiye de hétolla, bát nelai di no fare, fet háli ói zargói de, hálotor uore aiyóre WhatsApp or mazé. Te hétolla ei cis ínottú añçiya no loibá. Manúic íbaye ki hoiyé yían fikir ó no goríba. Híbaye dui tin zon, sair zon, 10 zon ziín híbar fúñti asé, híbaye tuáñre giyói de ottór mazé Rohingya koumoré koume Bormar hotá dóri, Catgar maincór hotá dóri, mane Catgar mazé hodún hóraf manúic asé, aksar issá gom, 0.0% manúic hóraf. Híine héçe ó kusaijjuwa. Toi híinla maincór hotá dóri, ar de asé, Bormar Mogor hotá dóri, guñça koum thiya, koumolla ziínore, koume ziínore azad goríbolla, koumore azad goríbolla ziín uiththíl, hítarare bát no de. Foóila foóila tará saáille ki tuáñra, añára tuáñralla hamot uiththí, koum basaibólla, dec basaibólla, jan basaibólla uiththí, tuáñra añáráre zerfuain zerfuain biya cádi do na. Gourob goré de hotá taráre zerfuain ó gaire ókkol biya cádi diya. Añár zerfua uggúa añáttu folana cáforé di. Gourob, mane giya goré de hotá, fokór dahá de hotá, lekin, mare. Híinore kengori zerfuain dibo en hoi. Akkér foijjonto mojbur. Mojbur ói tattú dóri loi za foijje, no de de, híin ca goijje de. Dahái. Gunda. Zettót maiyé añgorá cúru goijjé, ar hána finattú bon ói giyói. Zerfua bala zure loi zai zodi cádi goillé hána finattú bon ói giyói. Kiccú no de ar bonnai gorá cúru Mog loi mili giyói. Kiyá tará ki sinattú micín lagai aní ore ami lagaitó né? No. Itarár hotá héndilla lagók. Toóu tarár loi taaluk ar no roiyum, itará bóle dec azad gorí, añáráre Mogótte azad gorí dibou de añáráre. Añára honódin azad noóiyum. Añára endilla gulamot táki inde. Akérottú taráre hána der, hána noder, faní noder, tará ze fotá añçi zar militeri dahái der. Kiyólla? Nizoré nize cokto no de. Nizoré nize azadi maile no fa. Azadiré sulai luwa fore de. Fóñti zará nuáñçe hítararé señsa fore. Fóñti zará háñçe hítarar fóñti sola fore. Tóile azadi hásel ó de. Ar noóile azadi hásel no. Añárar foóila murubbi ókkol ziín asé, híine sulai no ló de, hítararé sulaiyóre fúrai felaiyé de. Só na? Loiyé. Luwar mazé tará sulai no ló niki hól loiyé. Feçor antaza loiyé de. Feçor antaza loiyé de. Luwar mazé taráre ki gorí felaiyé? Bonnam ekkán dhoóñr aigiyói, furikká ói ósde ne, furikká mani dhoóñr bonna yián. Faáthor nam giyói, faáthir nam giyói. Nam fela hodé furikká óiye de. Yián bicí bura abas. Añára Rohingya hotár mazé, lekin Mok hotár mazé, Borma hotár mazé bicí cúndoijja abas. Yián. Toi añárar gínoré abas iín neelai di hóraf abas, tarif nogoillé manúic borbad zagói. Akérottú na hána diyé, faní diyé. Kiyá? Koume diba háiyum, koumolla ham goríyum, yián báffil de. Lekin tará zodi sulaiyóre goittó, sinaiyóre goittó, azadi sulaiyóre loi fare de. Bormáre zodi tuáñra nosúlo, azadi honódin nofaibá. Azadi loite súla foribó. Zan luwaiyó foribó, zan diyaiyó foribó. Sobsete akéri súla zan loon edde zan doon. Yián zodi tuáñra Bormár loi no goró dóile, azadi honódin no óibo. Tuáñra yó furikká hoiyóre uggúa bura abas asé de. Piyókca ziyán Mogor abasor mazé dicár. Híyan abas nam gom. Tóile híyan Mogor abasor mazé dicár, Rohingya abasor mazé bicí bura. Zodi se súlaiyóre azadi loi no dode, no lode óile Rohingyar ziyán logob asé, furikká, furikká, furikká yián tuáñra fai zaiba goi. Saiyó, nizor kundal nuaijjó, nua zaiyó. Toi héndilla beçiyainde zaladde hodún manúic asé de. Huniké de, honóggua maincótti zodi perecani saité mone hoilé indi beçiyaindor eçe zongói, ocubida nai. Gom hom, hóraf beci, duniyai aró toto boro giyói, mani duniyai aró borbadit foóñiccói, aró asé né. Toi aró manúic héndilla hóraf no nele né beci. Toi hé hísabor uore zodi se ehón soledde zomana modin agor agor azadi Briticor mazé, Raciyar mazé kissú decore ene azad di félaiye, yó tuáñratte azad laile loba, ene di félaiye hodún azadi. Kissú dec héndilla azad óiye de asé. Aiyó tuáñratte azad ladde ne loba. Duniyair tarikot asé. Lekin ehón no de. Sulai luwa foribó. Ehóno duniyair mazé endilla manúic kiccú asé, beci asé. Saiyó tará tension, górwaliye, górwalaye, górottu tension diyé de, héndilla hotá iín fúniyóre, híin WhatsApp-ot dhalibó, gurubot dhalibó, ikká dhalibó, híkka dhalibó. Híin fúniyóre tuáñra loriba saiyó. Nize loródde óile nam logó fuán fai zaiba goi. Yían no fofán, nizor ijjot, nizor kurtar damon, temedor fucákor ijjot basai raikkó. Yían beci zorurot. Adec no, hámaká mana foribó, eno hotá no. Maincé yó YouTube-or mazé hotá sarer, añára yó hodún hotá sarir. Kabhi rong, kabhi gom, eilla hotá, endilla ó. Onoráttu kúci laile like, share goríba. No ladde óile ziyánor gán híyanottuk. Báiyain ókkol, soónoró honó zorurot nái. Perecani laadde óile soónoró honó zorurot nái. Dec lagenné? Soó. Dec no lagenné? No soó. No saileyó tuáñr thaim haçi zaibói, saileyó tuáñr thaim haçi zaibói. Umor asé de yían zaibói. Saito mone hoilé soó, yían soónor zoriya zikir fikir gorí no farodde, thaim hái feladde óile, yíanor zimma añára no bái. Allaré tuáñr juab tuñí diba de. Ibá yé 15 minit hái felaiyé, 5 minit hái felaiyé, hotá yían añáre hoó no foribó. Tuáñr juab tuñí diba de. Yían soónor zoriya zodi tuáñr thaimor nuksan ó, yían Allaré tuñí juab diba de, añí zimmadari nái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Moutor fikir nizottú asé.